Khajani takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Obo tini o jaga chwng phai sokmani obo Samnogor para. Takarjola bai Gaburdini thik kwnwi kwcharo set malai kha hwnkhe ayang tini habwi phaimano. O jaga chwng phaimani hwnkha khe emon je gothna khwna kha khe no waising thwi ongkhorwi ekdom mokol mukul chaksai ma phaini je thamchi kanai jat. Obo haino tini bo bai kwrwngjak chini bukhuk Samoli bai bini gothanano chwng tini kisa jaga norok bai salainani bagwi phailaimani. Emon je borok tongo, onyo jagao se chwng khwnamani, onyo desh rogo wngkha rape khaio, podre pod khaio, romphrejago, somphrejago, swbaijago, abo hai khlainai gothna chwng onyo jaga se nukmani. Bengaijago hwnwi. Tabukhe chini Tripura o se kwbangma agi do wngwi tongna, chwng agi rogo nukya, tabuk hwnkha hwnkhe chwng twrwk twrwk nuknani chengkha. Buini desh o khwnamani tabuk chini Tripura ha o bo abo hai gothna chengkha hai se. Kebni nok bui kaham nukha hwnkha ba kwbangma hamya montro bai phano wng sinai, jesai phano wng sinai bwthanani nok kaham nukha hwnkhe bo. Abo hai borokni bwkhao emon je hamya tabuk abo, ang khe khakao tei 20 bosorni pore phano se abo kok ola khai. Kebni gari nukha hwnkhe bokhok lang thango, chwng news rogo kwbangma abo hai nugo. Kebni bike gan, bike kwtal baikha hwnkhe bo bwkha khep khep. Kebni machine sokchanani, kebni nosto khaina mang abo hai kwbangma, kebni bokhorok phatrinani. Abtwi mamang. Masana phano, bono ang kisa chubawi bono kasari rohorna abo haile bwkhao kwrwi. Hwnkhe bo hai kheno bukhuk Samolini bini gothna khe bo hai. Bo agi class o wngkha school o thangphuru. Kebono bini mama songno bo sayakho, bini babu songno bo sayakho, kebono phano sayakho, takhuk bukhukno sayakho. Ang bo bai malaimani pore o hwnkha khe bono swngmani pore bo ano puila sao hai se. School o thangmang thangmang no bengai phu, sida bono bengaio. School o thangphuru bengaio, chaphuru bengaio, beraiphuru bengaio, abai khlaino chwraiphuru agi bo bengaijakmani tabuk bini 18 bosor kakhana, 18 bosor kakhana. Khe bengaijakma, bengaijakma bo bwkha soliya, bengaijakha hwnkhe bo aro thango, aro bengaijago, aro thango, aro bengaijago, abo hai khe bengailaini bini sak baksa rok bengailaini ekdom bwkha bai thangsuka. Bai thangmani pore bo kunu jaga thangwi phan manani abo hai wngkha kwchwk kwrwikha. Hwnkhe jesa borok kaham phano sa aro thangkha aro norjago, aro thangkha aro norjago hwnkha hwnkhe beraina muchungya, thangna muchungya, phaina muchungya wngo. Abo hai kheno bini bwkha bai thangkha. Chwng bo bai salaimani pore hwnkhe bwkha bai thangmani pore hwnkha hwnkhe no bo bini ama songno bo saliya, bini babu songno bo saliya, school yakarnani bagwi ne bo bwkhao chongwi paikha chwraiphuru. Bo class 3 ni gothna se bo. A somoio bini school wngkha bengaijagwi ne bo aphuru kha siyakho, tabuk kha sima hai aphuru siyakho. Aphuru bo abo hai kheno bengaijagwi ne school yakarwi markha. Hwnkhe nwng do nini bumung hai phano saphikha da teisa? Samoli. Hwnkhe bini bukhuk tini chwng khwnalaino, nwng bo class o tongphuru, aphuru nwng bwswk torkha, nwng tangwi school yakarwi ma rwkha, kaham khe sai khwnarwla. Aphuru ang ko 3 o pori tongo. Pori tongmani chwla bo bengaio, bwrwi bo bengaio hwnkha ba. School o thangmani borom bengaio na? Na nwng wngkha salsa da bengai na, daily daily thangphuru bengaio, private thangphuru bengaio, school thangphuru bengaio, abo hai da tamo? School thangphuru bengaio, master bo bengaio hwnkha ba. Soi soi da aphuru master punji bengaio? 3 jora porikha. 3 jora ni porikha na? Aboni pore po porikha? Aboni pore poriliya, ang 3 jora yakarwi rikha. Acha. Hwnkhe nwng a borok rokno si sini, a master rokno, a wngkha omtwi rokno si sini, bengainai rokno? Master da? Master no sinigo. Bung da man? Bung maya ta. Hwnkhe a wngkha, tam hwnkha mo ko. Nono bengainai rokno, wngkha a borok rokno si sinigo tabuk phano? Sinigo. Bumung da man? Bumung hwnkhe chwla. Tei wngkha bwrwi rokni bumung ma da man? Bwrwi rokni khe maya ta. Acha, hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song khanai mankha na, obo hai bini jibon do paikha no paikha, omo hai khe bengaijagwi nai. Bo aphuru bengaijagwi school o yakarwi ma rwkha. Obo hai kheno tabuk chini Tripura o bo twrwk twrwk abo hai ruk phairwrwk. Oni jaga nukma se kebono kotor sorwi thwio hwnwi khwnao, kebono wngkha school yakarwi ma rwo hwnwi khwnao, kebono. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa ni bisingo kwbangma bengainai rok tongo. Sudu bengai si mano, buini derarna simi mano, abo hai kheno bwkha tongthokjago borok. Je bono wngkha khlainai rok hwnkha khe khub tongthokjago hai se. Khe bo aphuru tabuk se salai mwnwilai tongman phano aphuru hwnkha hwnkhe belai kheno bwkha dukhu nangkhana. School se ma yakarnai jat hwnkha hwnkhe abo kunu tei sai lab kwrwi kha. Hwnkhe baksa borok chini tongo wngkha buino samung khlai khe, "Ei, omo hai de khlai ba?" Omo hai se, omo hai khe khai khe obo hai hwnwi bengainai ekdom wngkha samung yakarwi rw. Samung khlai khe sudu bengainai se mano, kaisa phano a bengainai rok kintu ba buino kaisa phano lama khe phunuk miya. Borok niji pala khaiya, buino pala khari miya. Bengainai khe aphuru tam podre pod tam hwnwi rok bengaina chikon, dulsa podre pod sitra hwnwi rok bengaio na. Chikon tete khe phayuka hinwi hino ba. Tam tam hinwi bengai? Chikon tete khe phayuka ko bag bai mwsangya, deher bai mwsangya hinwi hino ba. Aptwi rok hinwi bengaio na? Aphuru hwnkha khe mwnwi da muchung na bahai rok bwkha kosto da wng lasi da lasi? Lasio. Lasio na? Lasio tabuk hwnkhe de chwng abo wngkha o je bengainai rokni kok bo salai wngkha bumung bo khulai glak kha tabuk balogwi thangkha ba. Hwnkhe tabuk sana muchungmani khe bahai se kwbangma jagao no obo hai bengainai rok tongo, buino dera rwnai rok tongo, buino sigiri sokro khe rang chanai, buino wngkha sigiri sokro khlainai, buino laisiri manai, abo hai khe khlainai rok khub tongthokjago hai se. Abotwi rokno saui norok jodi rwngrwi maya hwnkha khe ano call khaidi, ano call khai khe ang borok bai direct kok salaino, norok buino bengai tam man. Tamo lab tong? Abotwi borok rok masano phano lama phunugwi ne, nwng obotwi khlai chaithani, obai khlai chaithani hinwi lama to phunugwi miya. Buini nosto khaini, buini machine sokchana rok, buini rubber tamkhlai rwna rok, buini machine sokchana rok, kwbangma buini nok swbaina rok, buino bohok mui rwi bwtharna rok, buino montro khlai bwtharna rok, ko, hamya ta hamya. Sudo hamya simi bokhorok abtwi twinai rok bo tongo. Abtwi rokno aborok yong se yong yong. Abtwi rokno hwnwi rwbo rwngya. Abtwi rokno norok jodi no nongni elakar basi rogo jodi nukha hwnkha khe buino bengaima rok nugwi tongkha hwnkhe buino dera rok nugwi tongkha hwnkhe norok ano call khaidi. Ani number 6009036356. O number call khai khe nano mannai. O borok rok bai amtwi borok no makha naisilo hai se buino bengainai kok swbangnai samung khe charwi miya buino lama phunukmaya rokno ang khe mar khe naisilo khino phano aswk naisilai na ang amtwi rokno yakung koknwi rok buphai rw phano ang kha bwkha ya siyok jaya hai se. Tabuk do ang o je bono bengainai bono dera rwnai rokno ang thamchi do kai tongo musuk buna musungwi tongo bwkha bising bising hwnkha khe. Tam man hai ba, aba khusi wngkha borok khe ba bengainai. Hwnkhe norokni elakaro obo hai rok nugwi tongkha mana khaidi, wngya hwnkha hwnkhe norok sarwkya hwnkhe ano call khaidi, ang borok bai bulaina muchung khe bulai, bulaina nangkha bulainai, tanglaina nangkha ta phano tanglainai. Hai se, obotwi rokno sokomorna nangnai hai se. Rubber kaikhe bo kena. Gari paikhe bo kena, podre pod kaikhe kena, abotwi borok. Chasamani ekdom nugwi si maya. Swklo kha hwnkhe no jui chajago abtwi borok. Abtwi borok tong hwnkhe chwng chasai manglak hai se. Oboni bagwi no, obono koimung. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe bo bai, bo umswk khe bini jibon to nosto wng thangkha, ma porliya, para nongkhorliya, dol kwrwi, tabuk bo dol bangnai, norok borok bai malai khe, bo bai ma Samoli bai malai khe kok sadi, dol khadi. Chwng bo bai wngkha kok chaplai khe kaisa, nono borok kuchuk tisana bagwi ang kaisa bo bai lama chaplaimani. Bono tabuk o para o kaisa dugan tongo, wngkha bazar tongo, ah jaga dugan rwlaini bo bai chajaknai, mungsaswk chajaknai chikon tite chwng khlai phal laigeranai. Dugan boni tangnani rang kwrwi, tin painani rang kwrwi, gas rok painani rang kwrwi, norok chubana khe chubai mano bono phainai, ang number ri rwano, bono chwng ang kuchuk tisanani chwng pal mili bono tisai rohornai. O je bengainai rok bono jedeno bini cha saka bo, ni bini tola o khe ma tongnai jat khe bono tisa lainai hai se chwng pal khe. Boni dugano norok phai, Samnagar bazar o bo tubulia dugan rwnai. Chajaknai phal khe norok boni ro cha phaidi, pai phaidi. Hwnkhe bono chwng chubana muchung kha khe norok tin lapsa, jono tin lapsa, jono tarkanta 500, abo hai khe chuba phaidi bini nogo phainai. Gas, gari bai phaidi, bike bai phaidi, himwi phaidi, tobo bono chwng chuba lainai, bini jate tabuk bekar wngwi tongmani. Bono chwng tisai rohorlainai. Bono waisa tisai rwkha hwnkhe bo abo bai khlainai bo bini jeta laisi, tabuk laisi tongmani laisi ya khai thang hwnkhe, rwngwi thangkhe bo pura se chasa sinai hai se. Boni bagwi norok kisa support khaijakdi, ang bo bor wngkha, phainai, tang thani phainai, ang bazar committee rok bai malainai, boro jaga nailainai. Hwnkhe bini gas rok, tei kaisa gas thapa rok kwrwi kho, gas rok kwrwi kho. Hwnkhe bini wngkha gas thapa rok kwrwi kho, tin dugan kun phano kwrwi kho, kat sat kwrwi kho. Hwnkhe kebo khap kongnwi rwphaidi, tarkanta kongnwi rwphaidi. Obo hai khlainai bono chwng tisai nailaino. Bobo gosio, nwng gosina le? Lachi glak na le? Lachiya. Khlainai bwle na? Oro de nini nok bai, bini nok bai ko bazar kisa gana no. Bo bai salaimani pore bo gosi kha, khlainai. Ang agi lachi phano tabuk lachiliya, agi lachiwi belai khe dera kha, a somoio lachijaknai aswk phan bo wngnani kok ya, aswk chwrai kho. Haini bagwi bono chwng tisai rohornani, bo gol gol gosio khlainani bagwi bono chwng, bo gosimani bagwi bono ang chubanani muchung kha. Hinkhe chwng chuba lainai. Hinkhe ang do tongnai tongnai hai phano norokno koimani khe norok jodi no bono chubanani bini dol no khana muchungo hwnkha hwnkhe bini khoroksa phano tai onyo dol kwrwi. Chwng je nugwi tongnai rok bo bai dol khadi, bo bai malai khe khok saphaidi, bini dukano phaidi, bono chuba phaidi, kebo tar kanta pasor phaidi, khap kongnwi, karai thaisa, abai khlai chwng bono chuba lainai. Tarpore oro jodi chuba wngkha hwnkhe chwng bazar kotor thanglai sinai hai se, hai da? Khlaina bagwi ready tongo na? Hwnkhe buino no chubana phaikha hwnkhe nwng kokrok sawi nwng manwirok nono rwna phaikhe nwng narwkna da? Narwkgani le? Narwgo. Acha, hwnkhe chini Tiprasa rokni bising kona kona chwng obo hai khe rutugwi chuba laikha hwnkhe bisi le nanglak hai se. Nongni area norok bachadi, ayangni area joto jaga no obo hai khe bachadi hai se. Tisa lainai, khlai lainai. Je o swklwgwi tongnai rokno chwng nang swprakna nangkhe swphan swprak lainai hai se. Tinini kok aswk jora nung sinai, jotono hambai.